Hello, leitung bup Zomi khempeuh i dam kim ciat hiam aw? Hih pen ka khua uh Mualbem khua hi ei, Teizang khuapi zong kici ei. Khua biakinn gol pen, a tunga pen Laipian, a laizanga pen Tuiphum biakinn hi ei. Hih sung pen khuasung teng maw? Khuasung teng nitsak voh. Hih pen ka khualu tualmual ka cihna vua singlamteh hi ei. Singlamteh pana khuasung ka zaihna maw? Hih pen Kawl lam pana ka khua uh i paidakte a kituak masa khua kipatna lamte hi ei. Hih a tunga hih inn dan om zeizai pen AG biakinn hi ei. Khuasung lam lutna maw? Ya. Khuasung lam lut phei. Hih biakinn pen RC biakinn hi ei. Hih ka khuasung mual, ka khuasung uh mual a langlam maw? Hih cianga khualaizang kim teng hi ei. Pasian hehpihna tawh Mualbem khua pen inn 250 kim pha ung ei. Dena i gen mah bangin a hua a laizanga pen a gol pen Tuiphum biakinn maw, ta inn that nih pen. Tua a khanga pen inn a sau deuh pen sang inn maw? Tua khit takteh hua a zang pen tualpi hi pah ei. Tualpi tawh sang inn tawh hi ei. Hih pen khuataw lam pana ka na zaih toh hi na, hih a bul lama pen zato innte hi ei, hih a eng tuntun kheng ta ei. Zangzawl lam pan maw, ka khuataw lam panin ah ka na zaih toh hi ei, Meitei gun lam pana zaih toh hi na. Dena kong gen sang innte pawl, hih tualpite pawl ong limdawk pah ei maw? Hih pen Tuiphum biakinn maw, hih a mual tunga pen Laipian biakinn hi ei. Ena biakinn teng zong bel a kician zaw ka zaihna zong om in cin ah, lawlawse bel khuasung teng hi phot ei. I et ding. Den tak ciangin ah Laipian pa han cihte khawng zong zaih ning ei. Hih pen khualaizang kim teng maw? Den tak ciangin ah a dang khat hong pai lai in cih. Hih pen Laipian Pu Pau Cin Hau i han maw? Laipian pa i cihcih, Laipiante i cihcih i Pu Pau Cin Hau i han hi. Tak teipi omna pen a mailuang kivuina, tua a gei-a pen khawl mun khawng hi khan ci maw? Tutna le khawl mun khawng hi khan ci. A huang zong um sitset uh ei maw, Laipian ten. Hih takah khua tuamtuam mun tuamtuam pan nidang bang kei neu lai thungen, zingsang thungen khawngah hong pai uh hi ei. Hih pen a huang lut cilna maw? Tua han pana khuasung lam teng ka na zaih tohna hi ei. Hih singlamteh omna pen Mualbem taktak hi zaw in ah, nidang hih takah kiteng, tui haksa hi ciangah hua tua inn omna lamah kiteng in ah, hih inn omna pen nidang teising bekbek po ahih tak ciangah Teizang kici maw? Teizang khuapi a cihna tua hang hi ei. Tua hi in ah hih tu laitaka hih i muh masak inn a gol pen SDA biakinn maw? SDA te biakinn hi ei. Tu laitaka a zaih khin. Hih pen AG biakinn lam maw? Khualut cilna lam hi in ah, Kawl lam pan hih munzang pen AG section pawi lai a pawi bawlna hi khan ci. Hih Hih biakinn pen AG biakinn maw. Tua lamah lo lam kizom phei zihziah maw. Kawl lam paina zong hi pah e hi lam. Gala singlamteh lamah hawhto pak ni. Hih singlamteh pen Beltung ci a kipan RC Seven Day AG Tuiphum pawlpi tuamtuam kigawm a, hih singlamteh a kibawl khawm hi e. Beltungte nangawn zong kihel maw, hih singlamteh bawlna ah. Lungdam ei, nong etsak uh.